50. Veel kord number 602 Laur Langebroon, 699 Rait Sööt, 650 Jonatan Leemäe esirida, 656 Jürgen Laanso, 686 Indrek Siimenson ja 642 Georg Steve Super. Ja läksime. No Peep Langebroon saab väga korraliku stardi, saab siit jälle ilusti, kuigi algus võib-olla nii ilus ei olnud, et kõrvalt reas sealt Jonatan Leemäe tuli ka päris tulevalt ülespoole, aga ja Jürgen Laanso tõusis sealt kohe kindlasti päris hästi üles. Rait Sööt teisel positsioonil ja nüüd saab Laur Langebroon oma kiirust näidata. Aga kas antakse tal nii õlpu siin tulla? Nii, Laur Langebroon, Rait Sööt. Ja praegu tundub, et Indrek Siimenson läheb, võtab Jokkeri ära ja Jonatan Leemäe läheb, võtab Jokkeri ära. Langebroon, Sööt ja Jürgen Laanso. Esikolmik siis praegu selline. Jürgen Laanso on täna kogu aeg küsinud kahe vanema võidkonna sõitja käest seda esikohta ja on ta seal suhteliselt lähedal olnud, aga päeva teiseks pooleks on ennast häälestanud ja eelkõige tehnika häälestanud küll väga kõvasti kiiruselainele Laur Langebroon. Päeva algus seda kindlasti ei lubanud, aga praegu ollakse väga tihedalt koos ja keegi seal eriti vahet sisse ei lase. Usun, et nüüd hakkab mängima väga oluliselt siin Jokkeri taktika ja vahepeal läheb, võtab Jokkeri ära Georg Steve Super, kes siin üritab Indrek Siimensonist mööda saada, aga ei õnnestu tal seda päris sõiduga teha. Et siin on praegu kohe kindlasti välja joonistunud kolm kiiremat sõitjat ees siis Langebroon, Sööt ja Jürgen Laanso. Teised on juba kaotanud, aga sirge peal natuke tundub küll, et Langebrooni kart liigub vähe teravamalt. Aga näete, mida teeb seal Jürgen Laanso seal taga. Hakkas üritama sealt kaugemalt Rait Söödist mööda minekut, aga ei õnnestunud ja nüüd läheb Rait Sööt ise Jokkerisse. Ja kui Rait Sööt siin praegu kohta ei kaota ka sealt tagant tulijatele, siis kindlasti on see väga suur asi selles mängus. Langebroon, Laanso ja Rait Sööt. Võrreldes siin Langebrooni ja Laansoga on kindlasti Rait Söödi positsioon vägagi hea, et see on täiesti löögikoht siin praegu, üritamise koht ja nüüd tuleb ikka vähes hoida küünte ja hammastega seal eessõitjatest kinni, et nad kaugele ette ei libiseks. Ja oluline on see, et kui hakatakse seal ees nüüd Jokkerit võtma, aga praegu on natuke ära libisenud, vaatame siit kurvis, kuidas sisse minnakse ja liider läheb Jokkerisse. Langebroon läheb Jokkerisse, aga sealt tuleb ka Sööt, aga Langebroon saab ilmselt praegu kiiruse paremini üles, tulevad seal, aga ei saa ja nüüd on kohta ja nüüd on Rait Söödil kohta. Aga laseb jälle praegu. Sööt on ise ka kuri, taob käega rooli ja lasi praegu ikka siin taga kurvis vägagi laialt minekut ja sai Langebroon kindlama joonega uuesti tast mööda ja usun, et Rait Sööt on kuri, usun, talle absoluutselt ei meeldinud see, mis praegu rajal juhtus. Nii et Rait Sööt võitles kätte siin Jokkeri taktikaga endale hea koha Laur Langebrooni vastu aga enda sõiduviga siin tagakurvis, kus on nii palju viperusi täna juba juhtunud, oli see koht, mis andis ikkagi lõivu nüüd tagasi. Aga uuesti läheb üritama, aga ees on Jürgen Laanso, aga Jürgen Laansol on Jokker võtmata. Jürgen Laansol on Jokker võtmata ja see kindlasti saab siin olema märgiks. Sest ei Langebroon ega Sööt ei ole kaugel.
ja nüüd on otsustavad hetked siin käes ja kuidas käitub liider. Ai, seal natukene Jürgen Laanso takerdub kurvis, aga pole hullu, läheb Jokkerisse ja sealt tuleb kaardivägi tagant. Tulevad Langebroon ja tulevad Sööt ja mõlemad teevad ära. Mõlemad teevad ära ja nüüd see viimane kurv siin veel võtta. Langebroon, Rait Sööt, Jürgen Laanso. Laur Langebroon võidab etapi, Rait Sööt teine ja Jürgen Laanso kolmas. Laur Langebroon tegi ja pidas täna nii tiheda võistluse siin ühes eelsõidus, et ei märganud finiši lippu ja läks veel ühele ringile sealt järgi, aga nüüd veel Rait Sööt veel kas siis tervitas või andis mingi muu märgiga Laur Langebroonile märku, et kas siis oli tema meelest midagi valesti või ei olnud, aga eks seda tuleb veel pärast uurida, aga praegu esialgselt küll tundub, et kõik oli kontrolli all ja mingisuguseid rikkumisi ei ole, nii et Laur Langebroon võitja, Rait Sööt teine ja Jürgen Laanso tänasel etapil kolmas. No sellega kindlasti Laur Langebroon oma edu väheke suurendab, aga usun, et kaks etappi järelejäänud etapid annavad veel paljuski veel arutust ja kindlasti ei saa siin väita, et Eesti meistritiitel on siin ühele või teisele mehele juba seinale naelutatud. Tuleb veel sõita ja tuleb veel kindlasti kõvasti sõita. No nii, ja Krosskart 650 vägi on kõik õnnelikult raja läbinud niimoodi, et ühtegi masinat rajale ei jäänud ja me saame kohe edasi liikuda juba järgmise finaali juurde ja see on Super 1600, juuniorid 1600. Juunioride arvestuses on praegu liider Henri Kutsar 56 punktiga, Albert Ako-Kokal punkte 52 ja Mihkel Pajol 33. Nemad kolmekesi täna siin ka sõidus kaasa tegemus on ja Super 1600 arvestuses Andri Kutsaril 68 punkti, Martin Vatteril 61 punkti ja nii, Laur, palju õnne finaali võidu puhul. Räägid, mulle tundub, et sa olid ise päev otsa, käisid siin ringi siukse väga positiivse hoiaku ja naerusuuga, et kas see oli see, mis täna siukse mõnusa feelinguga võidu tõi? Muidugi, siis ei ole karma võlgavat. Räägi natuke sõidust ka, et kuidas endale nagu tundus? Päeva algus oli nagu veider, aga siis sain nagu käima, tegin 2 eelsõiduvõitu ja tagasi hea koha ja finaalis stardid on mul alati olnud head, et puhtalt vormistamise küsimus, lolliks ei tasu minna ja silmad ruutu ei lähe sul kergelt? Ma ei tea, vaata ise otsa. Hetkel ei ole, hetkel on lihtsalt väga tore rõõmus nägu, aga palju õnne sulle veel kord ja järgmisel etapil näeme? Muidugi, kuidas siis muidu? Aitäh sulle! See oli siis Krosskart 650 klassi võitja Laur Langebroon.